Saluto dal Ciwi. Buona mattina. Do odiao. Estas bella vetero. Kai mi fari salvi proponon. Kai do minun haltas. Kai revenos al vi el la laborciambro por presenti al vi la vera in baso de adposiziae grammaticoi. Gis poste. Bonvenon alla enconduco al adposiziae grammaticoi. Cio estas adposiziae grammaticoi? Do, adposiziae grammaticoi estas parto de mia esplor laboro. Do, por respondi opportune al tiu demando, antaue, oni devas respondi al alia demando, kio estas mi? Mi estas linguisto. Mia faco estas linguistico. Kai linguistico estas faco kun multaj subfacoj. Essenze mi povas dividi mian esplor laboron en du partoj. Maldextre estas sociolinguistico. Kiu generale dirite esploras la rilaton inter lingvoj kaj la socio. Subfaco de sociolinguistico estas lingvo politico kai planado. Lingvo politico kai planado estas la aro da agoi kai ec agadoi por shangi la rilaton inter lingvoi kai socio. Subfaco de tio estas interlinguistico. Interlinguistico, la classica interlinguistico, almeno, estas la studo pri la internazia helplingvoi, kiel Esperanto kaj la rivaloj kiel Ido, Occidental, Interlingua, Volapuko ankaŭ Kotopo. Subfako de interlingvistiko estas esperantologio. Esperantologio estas la studo de Esperanto laŭ scienca vidpunkto ĝenerale dirite. Do similas al anglistico por la angla, germanistico por la germana, nederlandistico por la nederlanda, cotopo. Do, ne nur, kiel estu Esperanto, sed kio estas Esperanto, kai kio estis Esperanto. Do, interlinguistico kai esperantologio estas parto la cefa parto de mia esploro kai instruo ĉi tie en Amsterdamo, ĉar tio estas la fokuso de mia katedro. Do, adpozicia gramatikoj ne estas en ĉi tiu parto. Ili estas en la dekstra parto, sed por la dekstra parto ni revenos morgaŭ. Do, dankon pro via atento, kaj ĝis morgaŭ. Duon namasteon al vi ĉiuj, kaj ĝis morgaŭ por la venonta epizodo de la videoserio kaj la dua parto de nia fulmokurso pri adpoziciaj gramatikoj. Mi lasos vin kun la bela muziko. Thank you.
leggere.